khajani poito khlai rok phati singtinio mwthangjakmani tamo-no hin abono tuyui wansuk laiyano sumsokni nakarjakmung phiyokjakmani tei asai katal ongmani abo kaisa bai kaisa nanglaijakse o kai thamkokni bisingo puila hinke sumsok nakarjakmung sing abono se puila kahamke saimanani nangnai abono saimansoka hinke se khoroksani thanio phiyokjakmung tei asai katal phaisok phainai mwthangjakmani tamo saimanya sini sakang sumsokni nakarjakmung no se saimana nangnai sing jotono sumsok gnangse sing asaipurni simino sini thuyo sumsok tongo sing jesekpano samong kaham khlaidi sini sobao sumsok tongman bagai sing o sumsokni katui manya omo elambago hai hini sama hai kaham khoroksa phano kurui sinai khoroksa phano kurui kaitono naitungnai khoroksa phano kurui bebak borok kaitoni lamani pherei thangbai kha borok bebak no lama korokbai kha samong kaham khoroksa phano khlailia katchei khoroksa phanoya borokni bukhuni kok ongkha thwinani lama se phemlokna hinke borokni baslai phor borokni bukhusiyo sibungni bis mangse borokni bukhugo sraimung hamyamang kuplung bunyolenggrena bai buthanna hinke borok kodose borok thangma bakhak derariwi klango digisigi phanangai klango kathana lamano borok sawimanya phia kaitono kirna ringya omo ongkha sangsar ha ganangai borokrokni tongmung sumsogo kulugjak mang jotose jotono kaitorbai hakchalongoi thangka kebo phano kaitono kirinai kwrui aboni bagai sangsar ha ganangai jotono sumsogo kulugjakse jotono sumsok gnangse sing jesekpano sakno kahamse hinui phurungna naidi asikno sakno bandimase klainai sing asaipro ma phani tomongno tobui phayo omhai keno bosongni simi bosong ongoi sini thanio sumsokni sobab thuyo automatic phaisok payo aboni bagai hamya samungno phirna nangya abo sare basaphano ongthun okra phano ongthun abono ning samung kaham khlaima saka khlaibo o sumsokno susawi manglak bisikse kirima singsa naidi o sumsok aboni bagai kathar elambago sao room 3 ni 23 bebak borokno sumsok khlaika hake singsajak kaitorbai hakchalongkha joto borokno sumsok khlaika hinui majra berjakha te kaitorbai hakchal ongkha hinkeno mwthangjakmani lama muthupjakha sukna hao kaitorbai ma tongriya hakchalkhe molbrum brum horni lekho khlai ma tongnai sumsok gnang hinise majra berjakha hinkhe aboni manthai bujbo tongo room 6 ni 23 sumsok khlaike ma theinai tamukhe kaitor ahaino rimani abongkha sini subrai Kristo jisu bai thancha oma bisingtui singno mathang phlainai o thwimung ongkha tewasa thwimung abon ongkha theiplaya horni kondolo khiklaijakmani elambago samahai saljale joto borokno ma theinai aboni ulo kaitor bai busthomjaknai singmansugo thimani ulo bebakno painai hinei phia thimani ulo se paiflaya langma sengjago osungsarba srapsase ayang narose molbrum brum jefro sing sumsokni nakarjamungno maina oino thiyo afro sini phola obusakni okhoroi kaitini buskango busthumjana bagai tiarma ongo sumsokni manthaino maina oi kebo phano katoi manglak abo jisuno sinia phanong thun jisuno khibiwi thangnai phanong thun bo jisu bai mama lainai otewaisa thimungni yakni yoknani hinke o sumsokni nakarjangmung mannani nangnai abo boro mannai hinke jisu thancha ongma bisingtise mannai khoroksa sumsok gnang jefro jisu Kristo ani sumsokno rojoi kalbari kuso thikya tei saltamni salo thangai basaka hinei gosioi jisuni thanio sumsokno nakarsano abo ani samong kaham khlaima baiya kaitoni khairokma baise mano hinei poito khlai surio afro kaitoni aroni nakarjakmung bonaro phaisok payo omaikeno khoroksa boroni thanio kaitoni hamjakma bai khairokma bai mwthangjakmani phaisok payo elambago sajak tamahai epis 2:8-9 tamni hinke kaitor khairokma baise norok poito khlaima bisingtui mwthangjago omonorok samong khlaima baiya kaitor rima baise omonorok samong khlaima bai ongyaba oroko kotor sanani kusubu kurui o mwthangjakmung totally kaitoni aroni abono kaitor ahaino rimani abono ang samong kaham khlai manmaniya aroko kotor satai mungsapano kurui aboni bagai norok tongthokdi kaitono lobui khasrangdi bono surinani jorano takepledi nakarjamung manmani abo belaikhano ko kotorse
sumsokni nakarjakmung manmani yagolono khoroksa borok asai katal ongoi mano aboni bagui kwthar elam bago sao johon 3 jisu bono haini saka ang nono soino kubi kok sao asai phiyake kebo kaitoni ha nugui manya o asai katal bomotui sing sekangno khnalaikha khoroksa borok sakni sumsokno gosi hui nakar sanke kaitor bono nakaririo tei mwthangjakmung phaisok payo jefruo mwthangjakmung phaisok payo afro kaitor boni thaneo pholagatha rimani bisingti asai katal ongriwo o asai katal ongjak borni bagino kaitoni ha sukna ha khajani takhokte bhuksong ning jefro kaitorni okoktui nakar sanai mwthangjakmung mano afrono ning asai katal ongo ning mwthangjakha te udrumudro ta ongdi khoroksa suk borok bai phano lama ta korjagdi ta phemlok jagdi mungsasi kerong bai phano ta tuijul jagdi ning saimandi kaitor sao ning mwthangjakha aboni bagui 2 Korin 5 ni 17 sao khoroksa phano Kristo bai thanchang kheno bo borok katal longkha kasam thangui katal phaisok payo asai katal ongjak borni thanio kaitor boni pholano rimani bisingti khe tomong katal bai sinimong katal riwo asai katal tamo tewaisa thui asai phinani kokde ebakhe bahan buthuyo asai phinani kokde johon 3 tamosa phadising naileno bahan buthini asainai borok bo bahan buthini pholani asainai borok bo kaitoni borok singje boro osungsaro asai phayo sing bahan buthini ongi asai phayo phia singje boro jisu kristono ani mwthangnaisa henei sak saisung singgo seinao bo ani somsoni bai kalbar kuso thikya tei saltani salo thangai basa ka henei okongno poito khlaio afro kaitor pholakatani bisingtike sini thanio asai katal no tubui phayo hinke o asai katal ongjak borni tomong bahai phadising naileno johon 1:12-13 tamokhe bono poito khlai yasak sonairok bini mono poito khlainirok no bo kaitini basa ongrikha sing tinibo kaitini basa se ongkha sing asai katal manmani yagolono sing kaitini nogo asayo te kaitini basa hini sing saklai jago bahan butini musung tuibuya borokni musung tuibuya tamokhe kaitor bini musung tuise asainirok no asairio khajani takhuk te bhuksong sing tinibo kaitini sajak sajla se hinke sing tamni kombornai sing sukna hawo sose sogui naita sini o sumsorno khibeui sing kaitor bai tose tongui naita sing wana na senangya sing kirna senangya te udrumudru ongani senangya ning ang mwthangjakha tabugang bhaike saimanai ang asai katal ongjak hene 1 John 2:29 tomong norok bono kaham hini sawi mankhe samong kaham khlainani joto borokno bini aroni asaimani hene norok srai ke sidi sini thaneu je katal sobab phaimani buino hamjagya tongmani tabuk hamjakmani naisilmani tabuk naisilai ongmani katal khe hamjakma bisingti joram sai phaimani abonongkha katal khe asaimani katal sobab sinaro teruk khe bangui tongo kaitor abono sino hamari iriwiri mani asai katal ongjak borok bosumsogo tongthogui manglak kaitoni bagui ok khuinai hamjakmani sobab asainai tomong kaham tongmani bagui sai tongnai omahaike boni langmao se slaijamung phaisok painai abonongkha asai katal ongmani proman 1 John 3:9-10 kaitoni basa hinke bo tei sumsok khlailia tamni hinba kaitoni tomong bini bisingo tongo kaitor bini buphaba bo tei sumsok khlai manlia kaitoni basarok bai soitini basarok ni phelai mungkhe orose sijago samong kaham khlaiya eba bini takhokno hamjagya aborok kaitoni basaya sing tomongno slai aphani tomongno teruk khe mato bunai salsa kristono kosol poito ongni nangnai bo sumsok khlai tongthogui tongise manglak sumsogo kha hamese ongnai bo pholani tomongno belai kheno hamjaknai bo sainajak borok ba sungsani borokni tomongtui tonglak boni thani nakarmongni sobab phaisok painai hamjakmani sobab phaisok painai abonongkha kaitoni nogo asai katal ongjak borokni tongbong khajani bayarok mwthangjakmung tamno hinke sing asai katal ongmani no sao asai katal ongjak borok no ongkha kaitoni bosarok kaitor banyo tonginai abono srai kaitor norok jotono hamari khlaitun amen